Aw nem in ei kou e, meichu gam a chun. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipah la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. O ka lhagao mit in ka muchen tai, tonsot a zalenna ding gam nom a chu. Ahao avai ale aneo umlou, atonsot, tonsot a nopna kem theilou. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipah la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Van khopi a lengte hon deigimna, thoh talou sana khopi hoi nom a chun. Lungdon lengvaina a heta pouve, Pakai chu avahchoi un ajalen. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipah la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Vangsetna, mitsinna, inu vin dia lhahna einei u jongle, Pathen phatna jalin, sopi u le nao, kikhom khom a ki-up thei a, kilungmonto thei a, kilhamonto thei a, phat pha eipeuva, amasapen tah in, ihou u, itahsan u, i Pathen u thangvahna sangpen kahin pe nahi. Phat ho hi, a program hi pung 10 makhai a hung kisem ahin. Phat hi ahung lhin kah in, ahung lou lai ho ti ding hitan, ahung nom a ahung ding ho jong ol ol a, amaho hung thei dan dan a hung ding hi mai intin. I program ho jouse ho hi ipat masang uvin, program ahung kilut hen lang le program dungjui a hung kichal peh ding hitah jeh in, koi hijongle tuni nikho a phat ho jouse ipat masang uvin, ahoulim nom aum a le amasapen in phat kot hong u te. Hijeh chun tuin koi hijongle ahoulim nom aum a le phat kahin pe e. Amen. Umlou hintin, go le dai akai jeh in, miho jong dei bang nga hi, ikigelna toh, ikigonna toh hi bang hilou maithei hi. Hijongle athupi pen tah chun tuni a ki-up thei a, kilhamonto thei a umnau hi athupi pen ahin. Program jong chu ahung kihom in, program hi hin sim jongleng, Abon in simda jeng kating, phat lutsah ahin. L Nu Lokholhing Thinga, kum 75, lungdamsa lhahdohna kin gon, amun Pa Thangkholam in, Headquarter Veng, Lamka West. Aphat hi pung 10:30 kiti ahin, thini 23, 20 alha lha 3, kum 2024, vuini 21 alha lha 3, kum 2024. Minister, Pastor Paojalhun Haokip. Tunia kimanchah diuva program phat hin vop ding chu keima Thanggoumang kahin, phat patna taona eineipeh diuvin Pa M Thangminlen. Phat ho hi, houbung te phat hung hi intin, pu te phat hung hi intin, insung mite phat hung hi intin, in muna kona lhahdohna phat hung hi intin, lhan muna vuilimna phat hung hi ding ahin. Tuin i phat ho jouse lhanna Pathen henga pehdohna Pa M Thangminlen in aphat eihung lopi taleu kipa um inte. Vana um ka Pau Pathen, nalungsetna phat hoi neimusah kit uva, tuni phat a jong hi nangman, He Pa, hiche kanu lungdamsa lhahdohna kin dinga phat hoitah neimusah uva, angailu a mi hijat hi neipuikhom tah jeh uvin namin loupi thangvah in nakoma kipa thu kasei in ahi. Pakai Pathen, chomcha phat kahung kimanna diuva nangman lhagao a neimapui uva, eidalhah u kanu lungdamsa chunga hi ahing laisen, He Pa, hitia chu nangma lama kalson bena, hat bena kanei jo theina diuva, athah a lhagao a neihoupi kit diuvin jong napanpina ngai in katao kit in ahi. Kaphat u achom asao nakhut a vopsah in, athisan kingai lhatdoh ka Pakai Jesu Christa min a katao u ahi. Program ban che kit utin, houbung te phat hung hi ding ahin, houbung te phat jou le pu te phat hung hi ding ahin, hijeh chun pu te jong abana in kigonpi diuva kahin tem hihen lang. Tuin houbung te phat lo dingin kahin kouvin. Hung kalsong sah le lhanga hihen lang, nai le gamla a kon hijongle, khosung veng sunga kon hihen lang, houbung mite ho jongle, nabonchauvin jana, ngailutna jana kahin pe uve. Hiche toh kilhon chun, tuni nikho hin, go le dai kai jing jongle, gamla tah a kona hung jong i um diu ahin, phat hahsa laitah hi jeng jongle, Pathen in eilungset uvin, akapte kapi ding le alhasete lhamon thei dinga phat hoi phat pha eimusah uva, alungdamsa hi jeng jongle, tunia koidoh thei dinga, in luma lhadoh thei dinga program te ho ipat thei jeh uvin, kipa um in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tuni hin ngailu lheh uhen lang, it lheh jongleu hen, Pathen program ahitan. Hijeh chun houbung mite ho, khosung vengsung mite hon jong it lheh jongleu hen, tunia hi ikoidoh diu toh lhona, hiche kin a dinga, minister a dinga ana kikou a, ana kihetsah Pastor Paojalhun ahin, Pastor Sukholun jong ahin, amani jong ahun le phat lu thei dinga dama Pathen in hilai mun a eipuiyin, amani chunga kipa thu isei uvin, chutoh kilhon Pathen min thangvah kit uvin ahi. Tuni hin houbung mite hon jong bolthei dang ima kanei tapouvin, hijongle ngailutna jal a houbung ahin, department ho ahin, thei khamkham a kahin sekhom ho u, tuni hin in neite kapedoh nom uvin, keiho a kona bolthei ima um hijongle, Pathen in hiche nu lhinga in eidalhahna chung uva, tuni nikho houbung ten kahin bolnauva hin, insung mite a dingin lungmonna lhamonna Pathen petan ti chu kataonauva hijingin, tuhin treasurer pa jong lungset tah in hilanga hung hen lang, houbung secretary pa toh pon khat kahin khu diu ahin, houbung mina treasurer pa lungset tah in langa hung o. Amani in kangailutnau vetsahna in, pon khat secretary pa toh hin khu lhon intin. Chutoh in neipa hung ding hen lang. In neipa lungset tah in hiche hi houbung ten ngailutna jal kahin peh thei sun. Hichan chu houbung te a kona kaphat hoi tan ti kakipah e, seikhel seival um le Pathen min kingaidam ute. Department a ho jouse jong chu houbung chairman pan ahin kop hi mai jeng in tin. Hichu ahung khom ho in, eina het them peh uva, iti dan ham ti gel louva. Chairman pa chun aboncha keiya houbung tadeng a chu ahin kop ahitai ti jong chu iga hetsah u hen lang. Tuin aban che kit u tin, pute phat, akitin pute in aphat u ihung lopi diuvin kahin kouvin ahi. Amasatah in, tunia isonu, nu, ka u Lukholing, gal a hung jouse, ana jong gamla um le, houbung mithengte ho jouse, i Lalpa Jesu minin amasan chibai kahung buk e. Tuni hin je, tunia i mithinu hi, kei a dingin ka u te ahita. Pathen panpina jalin, ka pau Henkhothang in, cha, Hentinthang in, cha bangja them ala nei a, je, numei tam deu ala nei a. Ama hi tunia i mithinu hi, ka pa Thangan agel dan a chun cha jat hi kinei a, i phung amin a la pakhat le umlou te, ka u Lhinga hi Vanglo, Lukholing tia ana sak ahi, ti hi amasa kavak gen hihen lang. Chule tuni hin, U Thangkholam hi keiho a dingin, U Lukholing pasal U Thangkholam hi keiho a dingin katu ahi, katu gilu ahi, ti hi le kavak gen lang nom a. Chun kanite cha, kani chate ahita. Chun tuni hin amau thingtang a um u, ei phai a um le kiben tah a kipolkhomna le um khalou ahi. Ahin tuni hin kavak gen nop pen chu ahile ka u Lhinga hi tuni hin douna gal kal a i khosak jing lai un Pathen lemgot in tuni nahinna Pathen in neilakpeh a, dan a phat voptu nagen gol in, in lum lou lum a phatah cha alung vuilim thei a aum hi kalung adam e ti hi kavak gen hihen lang. Chule tuni hin abik tangmai in jia katute ho insung in jia ka unu Lukholing hi nikum September ta, October ta, September a panin stroke in ahung um a. Tuni chan a hi pakhat ma in le donse louva, um louva, dot tangmai a hou thei, bek thei hi kile le, doctor mun tin gam tin a, asun um lou, ajan um lou, apoimo dungjui a, doctor a aetsak u. Kei a pu in bangma kithopi jona, katute chunga le ka u chunga hi, ka u, katute ho thamonna ding cha le bangma hi jou lou leng le, amauvin thasel lou til a, hiti gol a hi, gunchu tangmai le it tangmai a etkol u hi, kalung adam tah jet ahi ti hi, kavak gen ti thin tin. Chule abik tangmai in katupa pa, U Thangkholam in, aji chungchang hi bangma tununga gen ding umlou a, adam lai a, abon a bangma jouse asukfel ahi ta, jeh kahin le lungdam um kasa ahi. Chun tuni hin ka u Lukholing hi, kei inkon hi kamthem lou kahi jeh un, houbung te hi chung hitale, u le nao insak inthang kal hitale, genkhel sakkhel anei jouse te Pathen mina lei ngaidam ding un, la ngaidam nau kahung dot peh kit bok ahi. Tunin kei gen ding tamtah kanei poi, kagen tahsa gol a chun kalungdamna le kakipana chu katute hon, jeh anu, a it u, angai u, hoi tangmai a hou thei bek thei hilou, ajun a ek, thik a ngai hun a thik a, gunchu tangmai a, om ngai tangmai a, a etkol u hi, kalung adam a, kipa um kasa, tunungin, kei apun kahi thei sun chu, tunung le damsotna ahun nei u, Pathen malsomna doi um tah mai chang ngei dingin, Pathen dingin kataopi kahi ti chu kagen thei sun hin tin, bang hem tia gen khel, gen valo mai le Pathen min kingai thim i tinun, tunia hung khom jouse te chungin, ka u Lukholing gal a hung jouse te chungin, Pathen minin la leng u chungin kipa thu kahung gen ahi, cheng chu kavak gen thei le phan e, kipa e. Adang umlou hin tin, aban che kit u tin, tuin insung mite phat kitin, insung mite phat hung lopi diuvin kahin kouve. Vangsetna chung, thina chung hijongle, kivui thei, kipai thei dinga phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Chule tunia kanu ngailutna jal le Pakai ngailutna jal a hung kalsong headquarter khosung mite vaihom ho, chule headquarter youth organization ho hin, chuban kit na kin loupi te bolpi ding headquarter ECI church houbung mite jouse, nabonchauvin insung mite thulhingin chibai kahin bol in ahi. Ama kamchang hi kaja bol uvin, athi nung hijongle tia headquarter a hi kin kahin gon u ahin. Tuni hin, Pathen ngailutna jal le insung mite khohsahna jal in, houbung mite le khosung mi ho tamtah nung khom e kagel le loupi kasan. Keihon imacha kasah jouna diu umpon, nabonchauva Pathen in phattheina boh hen lang, hahsa genthei ho, panpi jing thei ding le, alhasete, lhasetpi a, kipa ho kipapi jing thei dingin, phattheina boh tauhen ti chu, deisahna masa kahin phondoh hile phan tin. Chule kapun jong asei tan ajo chun, kanu hi ningkum a pat chun, strong in hung dam mon. Ahile, insung miten thei toh soh in, ana kiboipina dehset in naote, numei ho in aha boipi uvin. Momo hin aha boipi dehset in. Ahinla boipi ho jong hin adam kit ding vang kakinepna chu nei behseh pouvin. Mihem mit vel in kinep umpon. Hijongle ngailutna jal a, adam ding hile, thi ding jongle tia hi ana boipi u ahin. Hichan gei boipi naote jong hi, tuhin kanu nei dalha ta jongle, Pathen in hitobanga natoh ding kin nu le pa kin a natoh nau hi vangbohna nahin pe diu hi kakinem in, ilhaset lou diu ahi. Ajeh chu Pathen thilgon ahi. Chule mihem chu, hahsat genthei thoh a idam dam sanga thina jong Pathen vangbohna khat ahi ti jong kaseidoh nom in. Thina hi umlou hile, adammo ve se ho iti ta ding ham, genthei athoh thoh jeng diu tai. Hichun thina jong Pathen vangbohna khat ahi ti kaseidoh nom in. Tunin ahung khom ho, khosung mi, vengsung mi le houbung te koma kipa thu sei jou lou kabah uvin, nakoma kipa thu sei pum in, insung miten imacha nangho hi lethuh thei kanei pouvin, Pakaiyin ale tamtah a phattheina boh diu kadeisahna thu kahin phon hen lang, kasei lheng le lum le, kapate hon jong asei nom le hin sei nalai uvin tin, hichan thu hin tin kakipah e. Aban na che kit u tin, tuin, in mun a kona lhadohna, Reverend Sokholun aman aphat tung lah tung diuvin, Pakai minin kahin tem e. Salam dola. Vangset nikho, thi nikho, mal nikho hi. Lhagao lam dola sei ahile ho tahsan chate dinga. Tunsot gam, tatun, Pakai anga chol gam nikho hi in, tuni in, Ken Nu Lukholing Thingcha hi, Thinga hi, Selun nu tin kana kou jin. Achapa tapen Selun le kei chapa milaipa jong kingai tah a hinkho ana mang khom jing ahi pan jin. Selun jong adam lai in, kei tapa ni napa toh kikhen louvin ana kivop lhon in, kingailu tah a hinkho Chate na mang khom ahile, la vangset um tah in, Selun kum masa lang chun ama in, insung mite ho ana dalha in, hinkho ana vei tan. Chule, upa lam, KC lam ahi tan, chun dammo veisetna jat chom chom le, phatlouna jat chom chom ahin nei phat hin, be in jong hung kai jou ta hih in, phat hin, alhasam, alel ahi phat hin, adang ho chu adang ahi tan, aumpi, nungah Momoi, ama jeng jong, anu damlou jeh in dei bangin, Covid lama, pan la jou ta hih in, phat masa chun, nungah Momoi jong hi, Youth Department Chairman, Secretary ana hi in, hiti chun abul jeh in ama jong, Youth Secretary ahi in, kunin, nima ong, ati ni chun ko kunin, Khanglai Kel lang ka ong, um ta hi ti thu chu message, phone a in sei phat uvin, alou thei louvin keiho jong, khulunga program jong alhung kei a, lhung kei jong kahin mang thei ta hih uvin, ami thilung apoh doh doh u chun, phat la program akipat chun, in lang kahin del pai tauvin, ahinla. Ipi chu jongle, jan lha a, ti kham kham a, keima jong houlimna le taona, kana manpi chu kalung adam sel e ti mai ing kate. Selun nu hin, ngai jong eingailu uvin, tuni hin, ama lhahdohna kin a hin, kasei, tampi kasei nom pon, sei ding, sei jong kago hih in. Tahsan chate ivangphat dan thu hi Bible chang mun ni mun thum a, kahin simdoh nom in. Hichu hin sim ing kating, Psalm number 23, amasan chang 4 na hin. Keiman thina phaicham lim jotpa jongleng, thilse kaging tapoi, ajeh chu nangman neilhamon in, natengmol le namoljol chun neihong jing, neilhamon e. Keiman thina phaicham lim jotpa jongleng, thilse kaging tapoi. Philippi, aman athilbol theina ijakai athua adunsah thei ahi. Hiche dungjuiya chu eiho itahsa manmo hi akhel a ama tahsa loupi tah lima chu aumsah ding ahi. Job bung 19 chang 15 pat chun hin sim kit ding kati. Ajeh chu keiman eilhandampu ahinge ti kahe. Akhonna le leiset chunga hung pansa ding ahi. Hitobang hin katahsa vun tollha henlang, kavun beiyin katahsa keuvin um jongleng Pathen chu, ka Pathen chu kamu ding ahi. Pathen chu kakoma, kakomcha kamu ding, kamit tenin thildang avet lou hela ama bou avet ding ahi. Hiche na ding hin, kalungthim hin, kangah lel lheh jenge. Pathen in athu isim u chu athan phatthei boh peh hen lang, hiche tahsan chate a dinga kinepnau loupi tah ahin. Psalm a aseina chun, thina phaicham lim jotpa jongleng, thilse kaging tapoi, atin. Hijeh hin, thina chungchang thua, Luka mihaopa le Lazarus chungchang thu chu imuvin. Mihaopa chu leiset nomsa tah in aumin, athi phat in vangam a chun, hesoh genthei in aum e ti chu Bible kichen tah in iseipeh ahin, Lazarus vang chu, Abraham manga nomsa tah in aum e ti chu Bible in eiseipeh jeh hin tuna tahsan chate, eiho jong ithi teng uleh Abraham manga chu nomsa tah in lhagao u kicholdo ding ahi jeh chun, Psalm jipa in, thina phaicham lim jotpa jongleng, thilse kaging tapoi, tahsan chate ivangpha uvin, Ti jong leu hen, thilse gin ding, kichat ding imacha um talou. Pakai anga kicholdo a nomtah a che ding ihiuve ti chu eiseipeh uvin. Chule Philippi simnauva chun tahsa manmo hi, Pathen in akhel ama tahsa loupi tah lima sem ding ahi ti tuni hin, ini nu, Ninga Selun nu hi tahsa manmo tah a hinkho bei ahitai ti mai u tin, eiho jong i tho u ahin. Atahsa manmo tah um hi, hita hen lang hijongle, Pathen in ama thilbol theina phat khat tah le loupi tah a tahsa mel hoitah a sem ding ahi ti chu kichen tan. Philippi lekha isimnauva chun iseipeh uvin. Job in Pakai amu chu, Pathen amu chu dan thu ana seiyin. Keiman, ajeh chu keiman eilhendampu ahinge ti chu kahe. Akhonna le leiset chunga hung pansa ding ahi. Hitobang hin katahsa vun tollha hen lang, kavun ding in tahsa thengin um jong leng, ka Pathen kamu ding ahi. Pathen chu kakomcha kamu ding, kamit tenin thil dang velou hela ama bou vet ding ahi. Hiche na ding ahin, kalungthim in kangah lel lheh jenge. Job chu hesa jing bang uvin, hesa genthei Satan le Pathen kitetna ti mai u tin. Hiche na chunga hin aman Pathen amu chet dan, katahsa vun tollha hen lang, kagulheng lhon hijongleng kahuhhingpu chu kamu ding, thil dang velou hela ama chu naicha kavet jing ding ahi. Tuni in tahsan chate hi vangpha uvin, thi jongleu hen, ivun u tollha hen lang, igulheng lhon u hijongle, i Pakai pau anga um jing ihiuve. Itahsa u leinoiya um hen lang hijongle, ilhinnau lhagao chu Pakai anga um jing ahi. Tuni a, ineipi jong hi atahsa leiset a bei tahen lang, William dam tahen lang hijongle, Pakai anga lhagao chu kicholdo a, thil dang velou hela huhhingpu, lhendampu chu naicha avet jinga kipah thanom tah a tonsot kipana hinkho amu ding, aman ding ahitai ti chu Bible in aseipeh uvin. Kipah lheh jengin, ahinla tuhin, nu Selun nu kati mai in ken, achapa tahpen tun aman jong, achapa Selun hi, hilai a ana kivui, hilai veng sung, Lhaimol a ana kivui ahi dungjuiya, insung mite in, ineipu hi, nachate ho, nang dang ho in, akholang uva, Leijang phai langa, kho ding gu hen lang hijongle, ama in, chapa tahpen Selun, ama hilai a kivui ahi jeh chun hilai ma ana vui uvin ti chu, ama detailna ana hi in. Mihem kingailutna hi, thina ding jenga jong cha le nao nu le pa te ho, lunglupna hi, ithi nunga dinga jong kingailu, kingaicha hin. Kei a khat gasei leng. Kum masa a kachapa thi chun phai a panin, apu kan phone in, anu boinu kivuina kom chetna chu vui dingin, kadei le nin lai chu ni bol kal ku chin lai peuvin katin, kadeisah chu, thi nung hi jeng jongle, insung mi le, eima kinaipi ho, thi nung jeng a jong hi kingailu ahi dan chu kaga seidoh ahin, kei a jong chu kati bangin, eina bolpeh uvin ahile kalungdam mama jengin, tunia jong hi, nu Thinga jong hi lungdam lheh intin, ti chu kagelin, ahi hijongle, ama hi tahsa thina ahitah jeh in insung miten ngai lheh hen lang, chate tuten ngai lheh hen lang, houbung mi le u le nao ji le vi a hung ho jousen ngai lheh jongle hen, ama toh mithi toh umkhom thei ihi talou jeh u chun, Kangai atin koi jongle hen jing dung thai dung le hung mu nin tin hung u jin tin akoma jong kium thei talou ding ahitai. Hijeh chun mithi toh umkhom thei hitalou jeh uvin, gona kam bangin, hiche insunga kona gona alhadoh dinga gona kam bangin, nu Lurkholhing Thingcha ama hi, a-ui athanga eiho toh umkhom thei hitalou jeh in, lhana vuilim dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, keiman hiche in a kon hin kalhadoh tan ahi. Pathen henga taona hin mangin kati. Hingjing ka Pa Pathen, Job in, numei sunga hung pengdoh mihem hi hesoh gentheina nadim in, nilim bangin akihei mangin, chomlou kah nabei jui tai ati bangin tunin kanu Lurkholhing a jong hi, Selun nu hi, natna genthei, hesoh jouse thoh chai a, jania nangma henga choldo dinga lhagao a hung ahitah jeh in namin loupi kathangvah jo uvin ahi. Pakai Pathen, nangma tahsan chate hi amantam dan le kavangphat dan ho nathutheng a kona kahin simdoh tah kit lhonin, tunin ama hiche in a kona hi, angaitah achate, atute, aneipu ahin, insung mi le jet le vei a, angailu a hung hel le kompui ho jouse jong, angailu a hung ho jouse in jong Pakai Pathen, houbung miten jong kangainauvin, kangailu uvin hihen lang hijongle, ama hi insunga um thei ahitalou jeh a, ajo teng le lhan langa vui ding, lim dinga podoh ding ahitah jeh chun Pathen, adalhah insung mite a dingin nangin hiche insunga lungmonna, lhamonna napeh a, Pakai Pathen, athahbeh a hiche insung hi nangma loupi kiphonna le nangma umpina insung ahi jing theina dingin, na Lhagao Theng thilbol theina hiche insunga athah a hung kilang dingin nahenga kataovin ahi. Loupi chungnung hijing ka Pau Pathen, gona kam banga kei jong phat te ho lou thei a kam jin, namin kathangvah jon ahi. Ijakai na kabol katoh jouseu, nang loupina hijo hen tin namin loupi thangvah pumin, eihuhhing uva Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Kipa ni, kipa ni chan chui tante hi. Go le dai kai jong le phan ho, kitup kei cha a. In muna program ding ho jouse, jou thei a eikoi uva Pathen thangvahna kahin pen, thangvahna pe uvitin. Chuin, HYO lang ho, akijo uva jongle amahon phat ho, hilanga nu lungdamsa hi, amahon, amaho akilem phat phat uva dinga hin boipi pi diu hitan tin. Go le dai akai jeh hin, kilem jong kilem mai thei, lem jong kilem lou lai mai thei u ahi jeh in. Mipi aumkhom chengin, mo a ijo tou jeng sang uva chun Pathen vahchoi la sakhom utin. Anu vin ala dei then hi, ibonchauvin program a um hi in che sakhom soh kei utin. Chule insung langa hon jong, ipiu, inu, ilha thei dan dan le ngailut nau eiho a dinga phat chaina khat, nahon jong lim kilahpi nom nam uvam, ahilou le ipi ti hi am chu ho jouse jong chu naho ana kona nai kisuhtup uva, nungah go lang headquarter hon jong, HYO hon jong, ahung, aphat u hung lum masang uva na phat u na kichai diuvin, kahin hetsah uvin ahi. Pakai hung lengin ka lungsunga. Lengvai chate choldona mun na le ta chu. Nei hilin na umchan. Lei gentheina a ka kit talou ding. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Uiva bangin ka leng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga ga chunge, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang dan tem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Khopi loi le paite ho jousen ngailutna jal in, gol le dai jong kichat louvin, ngailut sunga kichat aumpoi ti hi tho uvin. Tuna hi mi jat hi lailhan jon thei dinga imu uva, ngailutna iphondoh jeh uvin. Ahung jouse Pakai Jesu min in kei jong ka ngailutna salam sangpen kahin pe masa uve. Pathen Bible ivet na hile, Leng Jeroboam chu Pathen in, Leng Jeroboam, nangma hi leng in natung in katin, loupi tah in nasem jongleng, kamite, kamipite napui chavei in. Hijeh chun nasemsa lhan mun nomtah nasem jong hi kalosah lou ding ahi. Nachate lah a khat chu ama bou chu lhan kapeh ding ahi ati. Ama kisan chu asemsa lhan chu achang jou poi. Lhanchan kiti hi Pathen vangbohna ahin. Ajeh chu mihem tamtah twi lhoh mang, ahilouleh gal in akai mang, ahilouleh mei kah a vam vui thei louva, avah mang ngol a, aumna kithei lou tamtah um ahi. Chuho chu thina cheh ahi vanga chu lunglhepbina phat anei thei lou ahi. Tuni hin kapa, kanu, ka u, kanao, kasopi, hilai mun hin kakoi e tia lhan mun thei a, Pathen chate kivui thei a mun hechen ho chu alungthim u jang ahi. Hijeh chun tuna jong hi, inu ipi uma jong lhan mun phatah, hilai mun hi achan hi mi vangpha ahin. Chulai lhan mun hi kana le lunghemna le puldopna ding lhan mun hilouvin, Pathen chate ho jouse, Pakai hung tengle kinga khomna ding mun a lhan kisem ahi jeh chun tuni hin lai la um hi eiho keu hi pouvin, ache masa tamtah jong um ahitan. Pakai hung kit ngana lhan mun ahi ti hi tuna ichan thei jong Pathen ithangvah uvin ahi. Pathen Bible simin katin. Korinth bung 15na, chang 35na a hin simin katin, kadeina mun mun kahin sim ding ahi. Ahin mi khat touvin athil ho kaithouva iti um ham, itobang tahsa bou pua hung ji ham tinte, vo lungthim bei, nangman muchi natu chu athi loule akeh poi. Khonunga akung abah ahung um ding chu nangma tu ahipoi. Kolbu hihen chang dang hijongle nangma nachang bou natu ahi. Pathen in alungchama tahsa apeh ahibouve. Achang takip chu ama dol cheh a tahsa apeh ji ahi. Mihem masa chu leiya kisem, leiya kon ahin. Mihem nina vang chu vana hung kon ahi. Leiya kisem mite jong hi leiya kisem mipa chutoh bang cheh ahi. Van mite chu vana pa tobang cheh ahiuve. Chule leiya kisempa lim ilo bang uva chu vana pa lim jong ilo diu ahi. Ahivangin sopite, tahsa le thisan in Pathen gam alo thei poi. Monmang thei hin monmang theilou chu alo thei poi ti kasei ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou diu ahi. Ahin sumkon ginunung pen chu hai khat sunga mitphat kah louva ibonchauva ikikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athiho chu monmang theilouva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel diu ahi. Pathen thuthiang isimdoh nau athan ibon'uva in phatthei eiboh peh tauhen. Leiset hin sakho tamtah aumin, kinepna tamtah nei aumin. Ahivangin thi nung tengle thokitna thupi pen thuguh hi Paul in thuguh khat kaseipeh ding nahiuve ti, scientist ho jong hetphah lou, doctor ho jong hetphah lou, leiset chung miching mithem engineer ho jong akhutdoh phah joulou Pathen thuguh hi thokitna hi. Mihem leiset a ihetphah lou jeh a chun nam le nam, nam thupi ho, miching mithem tamtah hinkho chavei a, zero a hinkho kichai ahi. Tunin eiho vang thuguh loupi tah Pathen in eihetsah u ahi. Mi vangpha lah lah mihemte si, nam lah lah nam vangpha ahiuve ti hetdoh diu kanom in ahi. Chuteng le leiset hi leiset a kile ding, vut chu vut a kile kit dinga Pathen thilsem ahiuvin. Mihem chu kum 100 le kum 20 bou dam ding ahin, adam kumkho chu, ka lhagao chu amaho koma cheng den thei ponte, ati chu. Mihem hinna hi Pathen khut a um, Pathen koma lhagao kile kit ding ama khut suh ahi chun, hiche leiset a ama thah dia Pathen adeilou ahi chun. Tahsa pen hi leiset a kum ijat dam le lha ijat dam jongle, leiset a kile dinga Pathen thilsem ahin, tuna hi, eiho jong ahing nalai chengse jong ikholjin nau ahi chun leiset hi khat khat na iche diu, anukha pen genthei ding ahi. Gam nukha pen ding chu kihelou ahi. Chua chun, amasa ho hi mi vangpha ahiuvin, tunin eihon phatechan i-up thei uvin, ivui thei uvin, pastor ho, upa ho, houbung mi chun Pathen vahchoi la isa thei uvin, amaho hi isasah thei uvin, tabang hi mi vangpha hi leiset chunga Pathen chate bou ahiuve ti hi kahin phongdoh in. Hiche leiset hi, leiset a kilen tin, vut chu vut a soh jongle hen, lhagao Pathen in ama hinna eipeh u lhagao vang chu tonsot a thi ti dei, thi kitna umtalou muna chu lhagao hinna chu um ho chu mi pengthah ho, Pathen chate ho chu, chulai mun chu eiho dinga, atahsan chate jouse dinga tonsot gam kiti chu Pathen in eikoipeh u ahi chun, eiho vangphatna isim jou ahipoi ti hi isuhmil lou diu kanom in. Chule tunia insung mite ho, naote hon jong Pathen phatna hi ichan a sao ham ti, kum ijat ham, inu hi kum 75 Pathen phatna in ahinkho ana ven ahin. Eiho toh hinkho iman khom nau, pa toh hinkho ana man khom nau, tu le cha toh houbung mite toh Pathen phatna ana pehchot nau hi kum ijat ding ham. Pathen phatna hi thina le manna hi jat lah ahi. Kum 75 chan adam a, nu eiho, naote ho, chate ho jouse ho ina vahlen uva, tuni chan geiya Pathen cha hina jong akihena, chuteng le tonsot hinna chang dinga jong lhagao a monna anei ho hi. Tuna hi avangphan Pathen phatna loupin ahi. Phat chu chan chun, houlimna vang tao hiten. Tuni Pakai kum AD kum 2004, tarik 21 lha 3 ahi toh kilhonin, tunin sopi ngaitah U Lhinga hi tahsa chu leiset kisemin lha, chuteng le tahsa pen leiset sohkit dinga Pathen thupeh ahi bangin, tuni hin keima Pakai lhacha Pastor Paojal Lhun in, u le naote masang le Pathen masanga nipi noi lhapi noi in, tahsa pen chu tahsa pen a, vutna, vut chu vutna kile a, leivui chu leivui a kile a, thokitna ni loupi tah a thokit dingin, Tuni hin ka khut tah in, chulai mun a hin ka hin vui tan ahi. Pathen koma taona hin nei inge kati. Ngailutna le lungsetna a dim ka Pa thengtah Pathen, hingjing Pathen ka nei kha jeh in na min ka thangvah u ahi. Kum 75 ni na ching, na chinpeh pau Pathen in tuna hi laigil a tamtah na phattheibohna um nunga jong, hinna damna na peh a kum 75 na damsah hi nangma phatna ahi chun, na phatna hi ka geldoh kit theina diuvin, Pu Pathen, tuni hin naote ho le insung mite ho, u le nao, ngailu a pi le pute ho, lungthim lungthim a na phatna hi geldoh dingin ka koma thu hin sei un tin ka kou in ahi. Chuteng le tuni hin mihem na sem ho hi nangma in na lungset in na ngailu in, van laltouna na hin dalhan, leiya chonset le gilou ho nei hung lhet louvin, chonset ngaidamna nei hin peh uva, van gam kotkha nei hon peh uva, thisan a gam nei sempeh uva, na hinna a nei hung chohdoh jeh uvin, nam lah lah nam vangpha, phung lah lah phung lah vangpha, chan vangpha chang kei uve ti hi ka thah geldoh kit thei diuvin jong ka koma thu hin sei dingin na koma ka taovin ahi. Nangma hung kit ni teng le chulai lhan muna na chate na kivui masa ho jouse jong hi nangman lhan muna kona thou kit dinga kana vui u ahi chun, na ngailutna in hiche lhan mun ho hi nangman na lungsetna na khutna nei vop peh diu na koma ka taovin ahi. Chulai muna hi tuna hi, einu jong, ka u, ka nu, ka niu jong, hilai muna hi ka koi diu ahi tah jeh chun, thaneina le thilbol theina ima ka nei pouve. Kum 75 damna na peh sungin vang, ajin jong thu anei in, achate anaote hon jong api apu tan thu ka nei uve. Tunin vangin thuneina khatcha ka nei tapouvin, nangma thu thu ahi tah jeh chun, na phatsah banga nangman hiche lhan hi nei ngah peh uva, na hung kit kahsea asuse thei le akhoise thei ho lah a kona jong na khutna nei vop peh diu na koma ka hung taovin ahi. O Pathen, nangma chate ka hiuvin ka vang u apha un ahi. Leiset a ama thah lou ding ka hiuve ti hi ka kihet uvin, na min ka thangvah in ahi. Loupina le vahchoina na hung chang in lang, chulai muna hi kivui thei dinga nei koi jeh uvin ka kipah uvin, lai mun lhan mun lai dia hung ho jouse, gunoi dainoi a hung ho jouse jong hi nangma natong ahiuvin, hia chu vangphatna na peh dingin na koma ka taovin ahi. Lai lhan mun hi kan le lhisuna lhan mun hilouva, nangma hung kit kahsea na chate hon nangma ngahna muna hiche lhan hi ka nei theina diuvin, lungset tah in lhamonna nei hin pe kit diuvin na koma ka taovin ahi. Loupina le jabolna na hung chang in lang, tua hi ka phat ho jouse chai thei a nei koi uva, na hijal jong kipa thu ka sei in ahi. Ka taona u nei sanpeh un, adalhah insung mite ho, teng le aji ahin atute achate jouse le houbung mite ho, lhamonna lungmonna na peh a, na teng na hi ding jong na Lhagao Theng a panpina ka thuh kit in ahi. Loupina jouse na hung chang in, ka taona u ei sanpeh un. Hiti ho jouse chu athisan theng tah in Pakai Jesu min a na koma ka hung tao ahi. Tuin ama hung kile kit talou ding last journey ahi tah jeh in, i khut jeh lam cheh, ama lhahna chibai ga bol u hite. Damsel in che tu, tuin, lhan mun vui ding hon. In nei lamte a vuina nei nom mo? Lei sai tang khat khat hema. Vuina nei nom ten bang nei phot in la, so pa le. Tangval te. Ute lunghel jong. Chung Pathen malsom in damsel chan. Lhagao khomun a chun ei jong i galen diu lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Jesu ai a ho chunga, Pathen minin, loupi tan kipa thu kan thum e, boite, damsel un lang. Ning le Pathen koma taona ning kate chu kin kan ti. Eiho jouse, eingailu uva, thisan thengtah le mantam tah a eihung chodoh uva, apa gam mi le kho le tui a eihung sem uva, Pa Pathen le Kelngoi chu loupina te, vahchoina te, phuhkit in nang. Chuteng le vannoi leiset a houbung ho jouse chunga le tuna chulai mun a kikhom ho jouse chunga hin, tua kipat in alungsetna le angailutna ahepina chun tonsot kumkho in eiumpi jing tauhen. Amen. Ka chai ta ve, kipa ve. Lunghel in lhangtin ka galdol e, lhummei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nomtah in ka leng dem. Ka ngah lel gol deite mel mu ka, ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai ka galdot le, la thah ngei le baza khungpi athong e. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin.